Where are we going, mahal? Pamangkin. Pamangkin natin pala. Thank you, Lord. Bye. Good evening po. Love you, anak. We release you and we surrender you. In Jesus' name, amen. Thank you, baby. Mahal na mahal ka namin. Love you. Thank you, baby. Thank you, Jaden. Tita Siam. Kahit ano mangyari, mama. Anak, bye-bye. Thank you. Love you, baby. Bye-bye, mamita. Love you, baby. Salamat sa Joy. Amen. Bye, anak. We love you, anak. Ganda ng kamay, no, Vic? Parang kandila. Tangos ang ilong pa kamukha mo. Patitingat din ako. Pero yung baba kay kuya. Sa'yo eh, siya na paniginipan ko eh. Tama yung panaginip mo, Jing, no? Ano na pamangkin ko, nauna na. Nalibot ang anak ko sa mga ginagalaan at nilalakaran namin. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Anak. Anak. Anak, baby. Thank you, Lord. Tayo. Thank you. Anak, anak ko yan.